Lectio actum apostolorum, in diebus illis, Petrus et Ioannes ascendebant in templum ad oram orationis nonam. Et quidam vir qui erat Claudus exuter matris suem baiulabatur, quem ponebant cotidie ad portam templi quid incitur speciosam, ut peter et elemos innam ab introeuntibus in templum. Iscum vidis et Petrum et Ioannem incipientes introire in templum, rogabat ut elemos innam accipernt. Intuens autem in eum Petrus cum Ioanne dixint, respince in nos. At ille intendebat in eos, sperans ea liquidacem tuum apeis. Petrus autem dixint, argentum et aurum non est mincim, quod autem habeo hoc timitum. In nomine Jesu Christi Nazareni, surge et ambula. Et apprehensa in manu dextera alleva viteum, et protinus consolidate sunt bases eius et tali, et exiliens tetit et ambulabant. Et intravit cum illis in templum ambulans et exiliens et laudans Deum. Et vidit omnis populus eum ambulantem et laudantem Deum, coniocebant autem illum quoniam ipse erant, quia telemos inam sedebat ad speciosam portam templim, et impletissum stupore et extasi in eo, quod cantigerat illim. Verbum Domini, Deo gratiam.